Noj kiag vauv. Noj na. Noj cov nqaij aub no, nqaij aub xyaw ntsuab qab kawg. Poj niam pheej nyiam noj roj, tej kuv ho tsis nyiam kuv cia li muab haus kees xwb na. Qab kawg, nyam xas lav thiab nqaij aub xyaw ntsuab ntsuab. Kuv laj laj kuam qab thiab. Tus aub ntawd kuv muab tua nws liag liag txwv lawm, kuv npav lub nqaij ces kuv cia li muab cov plaub plhov txog nrab kuv laj kuam rau kuv cia li tseg qhov plaub qhov koog ces kuv cia li muab tua ua kees qab kawg. Nrog peb noj nqaij aub xyaw ntsuab. Tus no yog tus vauv txawj xav coj nqaim. Leej twg hais los yeej tsis raug nws siab xav, nws yog tus txawj xav tshaj plaws, tab sis thaum nws tau coj ces nqaim tshaj plaws. Tub no tiag tub. Saum no aub xyaw ntsuab li koj phob mas. Yuav tsum mloog lus li ko thiaj tsim nyog koj me ntsuab tawm plaws na. Koj pom hmo ib koj phob xa quav tawm plaws hauv ris cas noj aub xyaw ntsuab, poj niam xuab no rau roj ntau dhoo, xa koj phob quav tawm plaws hauv ris cas. Vauv. Vauv na, qhia koj ua neej, koj mus txog ib lub lab twg mas koj yuav tsum yuav yam khoom qab rau koj yuav txiv noj. Twb koj hais lus rau nom tswv koj hais kom muaj nrom ntsia. Tub no tiag tub. Pais hais kom koj me muab phob lub ris xab lis loj quav hauv txaj ntxhua na. Qab kawg nkaus yom vauv. Laus neej laus tsam no tsis tau noj nqaij aub xyaw zoo ntsuab li, noj nqaij aub xyaw zoo ntsuab qhav tas. Kees xwb, xav phob kees kuv nyiam thiab xub. Koj muab kuam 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 koj muab, yog koj laj kuam yuav tseg plaub qhov txog ces kom ntev li ib voj ob voj ntev ntev ces koj muab txhoov tsuag ces txhob kib os, kib tas cov ntshav tsis qab os. Ces koj muab tso kiag ces koj rau dej kom ntau, cov lub kaub hau toov laj thwb peb plaub xees loj siab siab koj rau kua kom phwj yawg ces npau kiag li plaub tsib nas this koj tsawg thiaj qab. Qab kawg ne, kuv tais no aub hau xyaw ntsuab ntsuab tiag thiab mas kua qab dhoo peb muab hau kua tas, aub hau xyaw ntsuab ntsuab no, kees aub no. Kuv niam nrau cov kees aub xyaw ntsuab no. Noj mov lawm. Tsis muaj sij lam noj, noj cov niag kua txob thiab cov niag nyas xas lav thiab. Tais no yog tais aub hau xyaw ntsuab ntsuab. Lam noj, tsis muaj sij noj. Kuv tsis qab kuv tsis muab kib kib yuav pliag mam rau dej na. Kuv cia li txhoov tso rau hauv ib lub kaub puv nkaus lam noj, noj tiag tshuav ntau. Qab kawg nkaus. Aub xyaw ntsuab ntsuab. Noj aub xyaw ntsuab ntsuab. Los kwv tij, tus nyiaj koj txhob xa puv nkaus thoob ntawm koj tuaj noj mov. Ua, vauv txhob xav coj nqaij kuv no koj dab diav. Nyob zoo vauv txhob xav coj nqaij. Qab kawg thiab tus aub no. Nyob zoo los peb noj nqaij aub xyaw zaub ntsuab na. Kuv yog nav xej a has qab tshaj plaws na. Kuv tus poj niam tsis txawj ua noj npaum kuv na, kuv yog tua aub ces kuv hau li hau xwb kuv. Hau pob tsawb. Txiv, koj tau koj cawm? Kuv tsis tau vauv. Tsis tau. Cub cawm ib teg nyab yuav txog moos mus hauj lwm ces haus ib teg cawv. Ua ntawd mas. Ib teg cawv. Koj ua txiv koj txhob xav cas wb maj hauj lwm thiab wb yuav mus kev deb ces txhob xav li cas haus ib teg cawv. Ua ntawd mas. Sab kawg nkaus li thiab tab sis tsis yog txiv yog tub ces tsis haus lawm mus quaj puas tab lawm. Yog li ntawd mas vauv. Tab sis txhob siab deb, yog txiv yog tub lawm tuaj txog lawm, haus kom qaug mus tsis tau los pw los pom tej tsev no yog kuv tsev ho pem los yog koj tsev tuaj txog pem. Nyob laib na, nyob laib cawv yuav mus hauj lwm. Nyob laib na. Tam sim no sab tas zog li. Tsis haus na txiv, noj koj cov nqaij aub xyaw zaub ntsuab ib teg rau kuv coj me tub pem hauj lwm. Haus tau los haus, haus tsis tau los tsis ua cas mas vauv. No, kuv cov hlwb aub uas kuv kaus los thiab cov kees aub noj na vauv na. Qab kawg nkaus txiv, kuv xav txog koj cov nqaij aub xyaw zaub ntsuab. Cov no ces tseem yog nqaij aub hau xyaw zaub ntsuab na. Wb ho tsis tau mus tom tab laj thiab ces wb ho cog tau nyuam qhov zaub ntsuab ces wb cia li muab hau xyaw zaub ntsuab xwb. Kuv lub siab xav, kuv xav tias kom koj niam pais yuav qhov zaub qhwv thiab ib co niag taum kab ntsig coj los hau xyaw tab sis taum kab ntsig hau xyaw qab tiag vauv. No, no, taum kab ntsig mas hau tau muaj ob peb lauv xaj na. Kev ib lauv xaj mas nws qab ntse txev na, qab ntse txev qab pluag. Ob li ob lauv xaj thib ob ces qab zib txev qab tau. Cov no yog cov qab tshaj plaws na. No yog kuv yawm txiv ua qab tshaj plaws, kees aub no. No vauv. Qab kawg nkaus li. Tshuav ob ceg pem kuv tsis tau ua. Ib chim tso koj lawb hauj lwm los tso kuv mam li hu rau koj. Koj txog koj ho qhia kuv tso kuv hu rau koj. Wb mam li ua noj dua. Mus zoj no lawj kas no, coj me tub los xauj niam neb. Yog koj mus tab laj ces koj mus yuav ib lub zaub qhwv los ib chim wb xyaw aub. Muab hau xyaw aub qab kev ho vauv ho. Los tsuas cav nqaij aub hau xyaw zaub qhwv ua kees xwb os qhov no na. Txiv, koj qaug cawv. Tsis tau qaug thiab vauv. Ib txwm kuv tsis pom lawv noj nqaij aub xyaw zaub qhwv li. Qab tag ib sim neej. Nqaij aub hau xyaw zaub qhwv ces kuv cov phauj cov dab laug los cov kwv tij tid ces tau peb xyoo nram ntej lawv los nrog kuv noj ces lawv tab nco ntsoov hu xov tooj kom kuv npaj aub cia xwb. Yog tias nqaij lwm yam ces kuv cov kwv cov tij ntawd ces yeej hu los ces yeej tham tsuag las xwb a. Ho yog nqaij aub kiag ces lawv tham muaj nrom tag ib sim neej. No vauv, Txhob txaj muag na yus tsev na. Noj hlwb aub, vauv txhob xav coj nqaim. Noj nyob kuv xav los noj aub xyaw ntsuab tsis txaus, tseem muaj. Kuv xav tsis txog tias xyaw ntsuab txaus tseem xyaw zaub qhwv thiab si. Me tub los ntawm no me tub. Xyaw zaub qhwv los kuv nyiam tiag tiag. Noj mov ntxiv, noj mov ntxiv yuav pais hauj lwm. Hais qho zaub xyaw aub rau no. Tub noj hlwb aub no. Ntxiv kua txob me tub. Ces pab sib, pab sib ib pliag, phob pais phob mas hu koj. Ces koj toob kas ntsia lub zaub qhwv no ib pliag. Yuav ob lub kiag mas vauv. Ob lub no. Ntawd mas ib txwm tsis tau hnov noj aub xyaw zaub ntsuab. Npaj no tuaj noj aub xyaw zaub ntsuab, koj ho tseem kom yuav zaub qhwv los xyaw thiab ib chim xyov qab li cas. Qab os vauv, kuv ua lawm ces koj txhob poob siab. Koj zaum twj ywm ces kuv ua xwb ntag. Qab, noj tso me tub, ib sij hawm tas wb mus hauj lwm na. Noj na vauv. Noj txiv koj qhov cawv. Tsis tau thiab vauv. Nqaij aub xyaw zaub ntsuab los qab tas zog. Vauv txhob xav coj nqaim. Ho, yuav lawm. Sij hawm los tas zuj zus thiab ces haus me ntsis tso. Koj qhov cawv lawm, koj qhov cawv. Ntag kuv thaij rau koj tias kom ib nyuag lawm koj tsis nyuam kuv twb nyuam kuv lub meej ces rov qab haus ib teg ntxiv mas. Ua li ntawd. Haus zeeg no na, zeeg no tsis haus, sab heev. Kho ib teg txiv. Vauv, zoo siab. Muaj los zoo siab koj tuaj koom kuv vauv. Nyuam lawv txiv, nyuam lawv, tsam ib yam mus. Mov no los rau ntev tawv tawv. Txiv, koj cov nqaij aub xyaw zaub ntsuab kuv noj tsis dhuav li, qab kawg nkaus li. Ua li lus Nplog hais yuj thaub yuj kej hem tej thiab diam li. Nqaij aub xyaw zaub ntsuab. Tam sim no na, noj tiag kom tsaug na. Vauv, koj puas qaug cawv na? Tsis qaug, kho kho. Vauv, ib sim txiv tub hais ib zaj kwv txhiaj wb mloog sob. Kuv ntshe siab tsis txaus txiv. Tsis txaus los sis ua cas? 15 feeb ntawd kuv twb yuav rov mus tom hauj lwm na. Es li no txiv. Sawv txiv, tsis pw tsis pw, twb koj qe neeg na, nqaij aub poob lawm, nqaij aub lias lias na ne. Tsis cas. Sawv tub tub, sawv tub tub. Coj koj pais pw. Tsis tau qaug ne. Tam no koj qaug, pais pw, pais pw. Koj niam mus puas tau los na? Tsis tau los ne, niam pais tab laj tau los ne. Qaug kawg nkaus li vauv. Los tub tub, los tub tub. Los tub tub sib tham zoj, sib tham, kuv yuav rov qab mus tom hauj lwm na. Ua li ntawd mas. Txiv, koj qaug cawv thiab ces lig los yuav mus hauj lwm ces so ib pliag. Niam los koj hais rau niam tias wb pais hauj lwm ib chim los yog tag kis sawv ntxov tej mam rov qab los saib koj. Sab heev, koj twb tsis nco li li. Sab heev, tau na, tau na, tau na, tau na. Ua tsaug ntau rau peb daim movie uas noj nqaij aub xyaw zaub ntsuab, peb mam li rov qab sib ntsib dua na. Thov ua tsaug ntau uas nej cov uas los saib pom wb daim movie noj nqaij aub xyaw zaub ntsuab no ne.